Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim ina ngaikhom diu chu ahile, keiman kasut COVID-19 um jongle kiti thusim ahin, lunglut tah a ana ngai din kahin tem uve. Thusim sao ho khat hin sei ding kati le, buhse kavei val jeh in kalung jo kit tapon. Hijeh a chu hiche thusim chomcha hi ina ngaikhom diu ahin, lunglut tah a bula kona chaina chan gei na ngai din ikitem uve. Tun thusim chu ana ngai pan tau hite. Khatvei beh Manipur mu ding kanop jeh in, 2019 February lha a chun kani at a, sum lo toh gom in kiche hen tin, kaloi khat toh kache lhon tai. Kagolpa Gogo in, Dungsum langin chena hite eiti jeh chun, ken jong thupha lou hel in ama nung chu kajui jin kache lhon tai. Lunga kana gel sangin, khosung le vengsung ho chu anom thei lheh in, mi ho jong apha thei lheh jeng uve. Nikhat nini chu khosunga kaum lhon in, chujouvin kani at din lou lang jon in kache tauve. Kani pah ho chu kavet le, hon lei laiya pahcha pah bangin kamun ahile, hoi kasa mama jengin, kave chim thei himhim poi. Kagolpa Gogo komin, Go, kani pah ho chu ahoi tenge jengin a, apahsan loi, akang loi aumin, deidei aum jenge, eiho langin jong amu hi kipodoh hen lang. Inkom lah dungin jong pahcha bangin kiphut le, vet hoi lheh jengin tina katin ahile, kagolpa Gogo chun eidonbut in kaja a, Henge mang, ahoi thei lheh jenge. Ahinlah kani hi mun jouse a pha jeng thei ahipoi. Zogam hoa bou pha thei a, anai jong tam thei ahi. Chule ama hi pahcha dang ho banga jung tamtah nei jong ahilou jeh in, phu chon lele thei jong ahipoi. Chukit le hitia aphat theina dinga jong lou le ai tampi kikap khum kit ji nalai ahije, eitin kani jen hah dan ho thu ho chu eiseipeh e. Kani lei alet jeh chun kani at din lou neite chun mi tampi akouvun ahile, buh sung chu kadimset jeng uve. Hoilang langa kona hung kikhom kahiu hitam. Nungah gollhang nupi upa kadimset un khompi che danin kachoh thet jeng uve. Ajing nikhoa konin keihon jong kani chu kahin at pan tauvin ahile, miho chu agangthei lheh jeng un, ken vang khatvei cha jong kana bol khah lou hel ahijeh chun, kagangthei pon, kaloi ho nung chu kadel pha jou jipoi. Lou neiten kahat lou chu eihedoh khauvin tin, eihin deimo khauvin ti kati jeh chun, kathei top sun kakiham bol in ahile, mi nung kaphah jou ji lou vangin kalel lheh jeng ji e. Kahin het kit leu kei chu anop pen in kapang kit in ahile, kakiphat lam nan kadimset jenge. Hitichun sun nisa sat teng kani chu ka at jiuvin, jingkah nilhah dap ho teng anai chu kala kit jiuve. Nini nithum kahin bol jou u chun kei jong kahung hatdoh tan, katohkhompi ho nung chu akhamkham in kahin pha jou ji tai. Keiho lah a amin hoinu, Hohoi kitinu chu koima hetpeh louvin, kana vet nom lheh jin, guhthim in kana veve jeng ji e. Hibanga kavet nom a kadei kei vang chun, kei mi kammol kahi jeh chun, kamcheng khat in jong kahoupi ngam jipoi. Jingkah khat kei jong matah in kathouvin, luikhuh langin maiphit din kache tai. Luikhuh kalhun le Hohoi chu ana umin, avon neo ho chu ana sop e. Kei eihin mudoh phat in ajahcha lheh jengin, amai asel leu jenge. Ken jong ajachat kahet thempeh jeh chun kaga houpin aja a, Hoi, jachatna ding jong aumpoi, katin ahile, kasei got jong seichai sah man louvin eihin donbut pai jin. Kaja a, He u Mangpu, neihet them jeh in kakipah e, numei hinkho vang ahah val in genthei aum ji val e. Mi lah a i um petpet jongle ithil nei phat in eihin phah ji teng, lungdei banga loi le gol lah a jong kilha thei ji talou, atin. Athil nei jeh a jansot sa mangjal mo a aum thu chu eiseipeh in, chule midang ho thodoh masanga athisan mat avon neo ho chu aga sop theng got ahi dan jong eiseipeh e. Ka kihoulim lim lhon in ahile, Hohai in ka jah a hin seiyin, He u, hiti chan a hin kitong khom ta a, khatvei cha jong nei houpi kha hih beh jeng e, eitin, chuin ken jong ka donbut in ajah a, Kei nei sei vang a chu nangin jong nei hou kha dih lou a, katin ahile, eidonbut kit in, Pasal in mi ahou masat lou le numei in mi mo hou hou ding chu kiphat lam um ji chu o he o, eitin ken jong, Hivang chu ahi na e na, katin, hiti chun thu dang dang in jong ka kihoulim lhon e. Jan khat buh tol a chun nungah goltang hon mei ka ot jun, ka golpa Gogo le kei chu achom lang jep in ka tou lhon in ka kimo houlim lim lhon e. Phat chomkhat jouvin Hohoi chu kei kom in ahung in, ka jah lhon a, Nangni golchan bon nop nasa lhon e, ipi thu nasei lhon hitam, nachoh thet jeng lhon e, tin eihin dong lhon e. Chuin ken jong ka donbut pai in ajah a, Hung tauvo, kana mo kihoulim mai mai lhon ahi bouve, katin, thu dang dang in ka kihoulim tauve. Phat chomkhat ka kimo houlim jouvun Hohoi chu ka dong in ajah a, Hoi, among a nangho khu hoilai ham, chule na inchen u itobang hinam, katin ahile, inchen genthei dan thu ho le apa dammo jeh a, apa damdoi chohna dinga sum lo a hung ahi dan le akhomin u chu eiseipeh e. Chuin ken jong ajah a ka sei kit in, Kei chun la nom chom chom a hung nahim kitia umdan hi mi genthei che ihi dan u joh ahi jeh in a, katin ahile, Hohoi in eidonbut in ka jah a, Mi banga incheng hileng kani at in hung ponge, kapa ding ka gelkhoh val jeh a bou ka hung ahi je, atin, keiho inchen dan thu jong eidong in ken jong imang le selmang neilouvin ka inchen genthei dan thu chu ka seipeh e. Hiche jan a chun lungguh thim thu lelna ding phat gomkom jong ka mun, ka lung in agot lheh vangin ka jachat nan akom in eiseidoh sah ngam deh poi. Ana ana in a phone number bou ka kithum doh bep e. Ni le phat ahung chal jing bangin keihon jong kani chu ka at chai un, kikhen cheh na ding chu, kikhen cheh ding chu ka hi tauve. Guhthim a Hohoi kana lungset jeh chun, kikhen a amel nung mu kit lou ding chu ka gel le hahsa ka san, ka gel thei himhim poi. Ahinlah mi kam mol ka hi jeh in, phat hiti chan ka umkhom vang un, kamcheng khat beh in jong lungsetna thu ka seidoh ngam deh poi. Jingkah in lou neipan ka nikho thalo ho chu eipeuvin, in lam jon dingin keiho jong ka hung tauve. Hohoi toh mitmu phah louna gam a ka kikhen diu kon chun hahsa ka sah val jeh in koima hetpeh louvin ka mitlhi ana potdoh jeng e. Ka seiletna Nagaland gam ka lhun nung gei in jong ka mil thei deh pon. Haina hu ka nei laisen ka lungmit lhan Hohoi bou ka mun, ka lung in jong ageldoh jing e. Ka mit in amel ngui hiu hiu mu phat ahi jongle, akam dam anem beh kija hen katin, phone call ka bol jin ka kihoulimpi ji e. Nikhat ken jong lungguh a ka lungsetna thu chu imang jou talouvin, phone a konin ka lungsetna thu chu akomin hiti hin ka seipeh tai. Hohoi, nangin vang gel jong nei gel pha ji pon natin, ka houpi kom jongle loi le gol bangin bou nei gel in nati. Ahinla ken vang nidan khat jeng cha jong mil thei louvin aphat jousen ka hin geldoh jing e. Ven, nangin nei hetpeh lou vanga ken na somai mel ka hin mu ni a pat a, lungset mel a ka hin mu a, ka lungsetna sangpen ka hin peh na hitai. Ahinlah mi kam mol, mi koma taoji jong helou ka hi nalai jeh in, ka lungsetna sangpen jong na koma seidoh ngam louvin, imang tei ding ka gong jing e. Hinlah phat le ni chal jing bangin lungsetna jong akhangtou jingin ahile tun apilhingin ka hinkho jong eigenthei sah val jeng tai. Tuni khoa hi imang jou talouva kisonglel sasa na koma ka lungsetna dihtah hi ka hin phondoh jeng ahitai. Genthei lingvai ka hi jeh in koima chan jong eidei ponte kana tin, hijeh chun koima cha jong lungset mel in kana ve pon, lungsetna thu jong koima cha komin ka kamin tuni gei in aphongdoh kha poi. Nang ka hin mu ni a pat a vang ka lunggel jong hung kikhel a, ka hinkho man dan ho jong hung kikhel ahitai. Lungsetna hi akidan val jin ka kam in jong asei chen jou poi. Ka lungsetna le ka hinkho genthei dan hi hethem le chun hibang lom hin kei jong genthei taponge. Hoi, mi asang jan tam nan jong nang bang lunglai einem ding aum poi. Ka lungsetna hi hethem in lang, lungset banjal nei sang jeng tan. Chutile nang lungset ka chan jal in ka hinkho jong hi lungmong in leng tange, katin, ka lungsetna thu chu selguh jou louvin ka seilha jeng tai. Phat chomkhat akingaito jouvin Hohoijin eihin donbut in, kaja he o, kei mi lah a aching lou pen le athem lou pen, chule agenthei pen kei koma hitobang thu nahin sei jeng chu kidang jong kasan, ale lamin kanui jong aja ngap e. Hibang nungah hoi, nungah pha tama kei kom pentah a idia hiche lungsetna thim thu chu nahin lel ham, eitin, alhinlelna thu le akisonlelna thu jong tampi ahin sei e. Chun ken jong ka donbut kit in aja, setlei chunga lanu tam nante, amel hoi le adong hoi jong tam intin, aching le athem jong tampi um nante. Chubang chun gollhang jong kei sanga abol thei nahin lungset asang aja um nante. Hinlah ken kahin lungsetna hi lungsetna dihtah ahi. Hoi, lungsetna dihtah kahin chan nunga naphatna le nagenthei dan tho kahet chen be chun ka lungsetna jong asang be be jenge. Kei jong genthei cha kahi jin, lungngapna din ka genthei chan khompi ho bou kahin deijin, bolthei lheh jongle khankho helou ho sangin, khankho heithem nang midang jouse sangin kahin ngaisang pen e. Ka lungsetna le ka ngailutna hethem louva changa hinkho mang dia neiphal jeng ding vang kagel thei poi, katin, ka lungsetna thu tampi kaseiyin ahile, Hohoijin jong alung ahin heijin, ami lungsetna dihtah chu eihin chan tai. Damsunga kikhen talou din kitepna jong kanei lhon tan ahi. Kumthah kani at phat teng hung kit o eiti jeh chun kei jong che kit dingin kakigongin, aphat hung lhun kal chu kangah lel lheh jenge. Phat le ni che dungjuiyin ni le lha jong ahung kiheijin, 2020 kum ahung lhung tai. Insunga boina neocha cha um jin, kakigotna banga che thei talouvin kaum kit tai. Hibanga kalungset Hohoi melmu kal kingah lel a, che thei louva kaum jeng chu kapana lheh in phamo kasa lheh jenge. Hiche phat laiya kalunga kageldoh khat chu, mihem in ipi kigong jongle Pathen thilgon bou kimolso bep ji ahi ti hi kamu chen in kahe chen e. Kache thei lou ding thu chu kalungsetnu kahetsah in ahile aman jong phamo asa lheh jengin, ahinlah kei nop thua che lou kigo kahi lou jeh chun eihethem thou e. Phone a konin kakihou ji lhonin khat le khat ngailut jalin kakitilkhou to ji lhon e. Nikhat Hohoi in kakoma ahin seiyin, he o, lunghan nan vang sang hih in lang, thu khat hin sei ta dinge o, eitin ken jong, henge nao, ipi thu ham, hin sei tango, nasei jouse ngailha din kangah jinge, katin ahile, kaja, he o, kalungset lou jeh in vang neigelpeh hih in lang, kikhen ngap ta hite o, eihin tin chun kei jong kakisen ja in aja, ipi kasei e, damsunga kikhen lou dia ikitep hilou ham, ahile idinga tua khen ding lung nagel kit hitam, tin kadongin ahile, sopi pasal neilou ahi jeh a, anu le apa dalhah ding anop lou dan thu chu eiseipeh e. Hohoi hin sung khat a penkhompi ucha thum aneijin, ama puma ucha li ahiuve. Ucha li chu numei keuseh ahiuvin, chule ucha li ho lah a Hohoi hi alhum pen ahije. A u te alen teni chu sotna ji nei ahi lhon tan. Keini kilungset jouva achunga nu chun ji anei kit ahi. A u te jousen adalhah nunga, aman jong anu le apa te anung avui nung lhon a, dalhah kit ding agel thei lou jeh a chu kakoma kikhen ding thu ahin sei jeng ahi kahet them phat in ken jong aja a kaseiyin, boi, kikhen ding lung vang hin gel hih ben. Akikhen kit dia lungset lamdoh jong ina hi lhon poi. Alam lhung tei dia lungset lamdoh joh ina hi jeh in, molso tei ding joh lungin gel hite. Nahet ding khat chu, kei jong insunga mi upa jong kahi deh poi. Nangho phungin lut inge kati jong ahipon, hijongle seitu a, boltu a, heitu mo thil imacha jong aumpoi katin ahile, kalunggel chu ahethemin, hiche ni a kon chun kikhen ding lungvang agel kit tapoi. Phat hung chalchal in ahile, natna hise kichat umtah coronavirus thu ahung kiha sei lheh jeng tai. COVID-19 in muntin gamtin ahin lodim jeng ding phat in, India pumpi total lockdown ahin bol un, khotin le vengtin in jong lockdown abol gam tan ahi. Che le vale jong ahung boi cheh cheh in, neh le chah hol dan jong ahah cheh cheh jeng e. Mi jouse din hah cheh jongle, adihset in keiho tobang mi genthei ho din vang ahah lheh jeng e. Sum holna jong ahah cheh cheh in, dukan a thil man ho jong ani nin aman tam cheh cheh jeng in ahi. Chapang kahi vangin, ahiti peh le ipi jong kiti ding ham tin, guhthim in kalungkham lheh jeng ji e. Achaichaina lamin, phone recharge jeng jong kakibol jou ji tapon, kagenthei lheh jeng e. Kalungset nu asoh jah louna ni asot phat in, lungneo nan kadim in, kavil jou louna kikah a, kahoupi jou kit lou hi agelsen, lengdang ana sang jeng dem tin, lunga gel lou ding tin cheng kagel in, kei le kei kakisuiyan thei be be jeng e. Facebook le WhatsApp a ka online louna phat asot phat in, kathusim sutsim jing ho khat in recharge neilou hitan ti eiti jeh chun, ngailut jal in recharge eihin bolpi e. Mi dinga imacha ahilou vangin, kei dinga kagenthei laitah a eihin kithopi ahi jeh chun, achunga kakipah lheh in, tuni geijin jong kasumil thei poi. Recharge kanei kit phat in kalungset ho hoi chu phone call kabol in ajah a, Gol, namel mu louna ni asot tah jeh le, nakam dam onem kajah louna ni asot phat in, tahsa damlou kabangin kalengvai lheh jeng tai. Nang ngaiya um um jong hi kachim tai. Lockdown hi hung kichai hen lang, pah bangin kipah khom mai tale kanom e. Chutile kalungthim jong kichol don tin, katahsa jong hi kido tante katin, kangaidan thu ho le kalungset dan, chule kagentheipi dan thu ho chu kaseipeh e. Hohoi in jong kakoma aseiyin, He o, neihoupi louna phat asot teng, laidang nalen a, lungdang nagel hitam tin kana lungneo ji e. Tukal teng le vang niseh in na-o neijahsah jing o na, eitin, kei ngaiya hinkho genthei tah a aman thudan ho chu eiseipeh e. Ken jong alungneo kit louna din kalhamon in ajah a, Boi, kum le lha ijat kei hen lang, phat le ni hung kikhel jeng jongle, nang kalungsetna vang daichom ponte. COVID-19 jeh in kimuto thei louvin umta jongle hen, alhem beija ikilungsetna hi dettah a toh jing pumin, malam hinkho no jing hite. COVID-19 um jongle, khen ding lunghimhim vang gelpoi te katin ahile kakoma asei kit in, He o, tulai gollhang khat in eiha jol dan, nangin houlouva phat sotpi neihin koi kit le kana nop dehdeh jeng ji chu o, eitin anui pumin eihin seipeh e. Chun ken jong kadonbut in ajah a, Hohoi, lungset lamhel ijot sunga hin ngailut bei, lungset kisa goldang laileng nakoma hung tam nante. Hinlah tulaiya nakola hung ging jolthemte taona ho hi sanglou jenin, ajeh chu tulaiya nahin lungset atamjo hi nadong mel lhimlha kigo bou ahiuvin, tulai lungset atamjo hi ngailai kamcheng bou ahitai. Min ipi sei jongle, khenlou dia ikitepna thimthu lungin geldoh jingin lang, kapeh thimthu le kahin chan ngailutna lungin millou jenin, tun phat abuijin bui jongle, lungdet tah a ipan jing pou le, ilungtup imolsona ding taikho jong hung vah tei nante. Kahung vil jou lou jeh a golin lengdang nasan khah le, kei hi i kati ding ham? Kahinkho sunga hin kinepna jong umtapon tin, nopna jong umtapon te. Golin hiche hi hethem inlang, nalungset kei neinungsun lou jenin katin, seithem lou sasan kalungsetnu chu kalamhil in ahi. Tu jeng jong hin khatvei vei le COVID-19 jeh a lungtup molso jou lou ding ihi ngap hitam? Eini din kimelmuna jong aum thei mong mong tapoi. Mi hinkho le eini hinkho vang alom jou mong mong poi atin, COVID-19 jeh a lungneona thu kakoma ahin sei jing nalaiyin ahi. Chuteng ken jong kaseipeh jin, COVID-19 um jongle lunglha louvin pangdet jing hite. Nikho khat le thohhatna le pandetnan gal ahin jo thotho ding ahi nai. Idia sen lai banga nalungphong loiloi ji ham? Si lungleng lou jen in lang koma lailen nading joh hin sei ji le chun, natangpa kei lunglai jong eilungdamsah jonte, katipeh jin ahile, Hohaiyin, ipi jong kisei ding hitam kahethei tapoi. COVID-19 khoh cheh cheh jenga ati jin, thu ijat kasei a kalhamon ji vangin, alungneona abei thei mong mong poi. Kei jong pasal kahi vangin kalung aneo ji thouve. Ahinlah kalungneona thu kamcheng khat jong kaseipeh nom ji poi. Ajeh chu kiseipeh le alungneo cheh cheh intin, gi bang eikhen khante kati jeh a kalungneona thu kaseipeh nom ji lou ahi. Itile COVID-19 natna hung kichai a, lockdown hung kiladoh kit ding ham seithei ahitah lou jeh in, lungneo lou thei vang ahi ji poi. Chunga cholthanu ahung soh ji teng ka guitar kakipohdoh jin, kaleito louva kem kido chunga katou jin, Pu Benny Khongsai in, jan pung 8 pung 9 don teng tia sah khu lunghel tah in kasa jin, kajan maumau jing ji e. Kakoma aseinom ji lou vang uva hi, ka insung mite le ka inkimvel ho hin eitheida ten ji diu dan ahi. Hiche thusim hi ahethem lou hon tuthah a kasutna hisah diu ahin. COVID-19 kiha sei laitah, lockdown ho hung kibol laitah a chu kana sut hin, vainunga kahin sei hin, ipi hile lunglut tah a bula kona chaina chan gei hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Damsel sel tauvin.